Assalamu alaikum. Aijja añí hodún Islamic word ókkol loire aiccí. Añí 11wá word ókkol loi aiccí. Age añárar teacher ókkole ar añárar classmate ókkole aró video ókkol banaile, Islamic word ókkol loire, aijja añí hodún loi aiccí. Toke foila cúrut óilde bála amol, bála amol ore English or mazé hoó de good deed. Ar bura amol, bura amol ore English or mazé hoó de bad deed. Yar bade guná, guná hoó de, maincóttu guná hoó de, gunáre hoó de English or mazé sin. Yar bade niki suwab asé, suwab ore English or mazé hoó de reward. Reward ó hoi fare, ar suwab ore English or mazé merit ó hoi fare. Yar bade jahannam, jahannam ore English or mazé hoó de hell, yáto ki hellfire ó hoi fare. Yar bade jonnot, jonnot ore English or mazé hoó de heaven, yáto ki jonnot ore paradise ó hoi fare English or mazé. Yar bade Allar arcó, Allar arcó ore English or mazé hoó de throne. Yar bade iman, iman táke de maincóttu, iman ore English or mazé hoó de faith. Ar zin niki imandar, imandar ókkol ore hoó de English or mazé believers. Ar beiman maincó ókkol ore hoó de English or mazé disbelievers. Yar bade Allah, maincé ebadot gore de, ebadot ore English or mazé hoó de worship. Yar bade maf, maf gorí diyare English or mazé hoó de forgiveness. Yar bade maincé touba, touba, Allattú touba mage de, toubare hoó de English or mazé repentance. Acá gorí onora Islamic word ókkol ore buzí faijjó buli. Añára sámne aró illa word ókkol loire aiccúm. So, bye. See you in the next video.